Kazayak küüyün liţeyindä düzüler okulun sport zalı, diiştirilär elektrika sisteması hem pollar. Bu işlerä verildi 400 bin ley. Пол в спортзале у нас с основания учебного заведения. Sport zalın polu diiştirilmedi 70-inci yıllardan. Biz onu herkerä tertiplärdik. Ama şindiyädän o eskidi. Elbetki, uşaklar raat üürensin deyni ii koşullarda biz lääzımdı çözelim bu problemayı. Vardı problema elektrika sistemasınnan da. Yakında başaracez bu işi dä. Sade kaldı sport zalda. Bundan kaarä Kazayak küüyün liţeyindä, nicä dä başka okulların birkaçında, giriştirilär proekt, ki güneş panellerini koymaa. Bu yardım edecek harcanmamış paraları göndermää üüretmäk proţesin ilerlemesinä, nışannadı Gagauz Halk Topluşun deputatı Kazayak küüyündän Aleksandr Dülger. Каждый год экономия будет в пределах 150 тысяч лей. Her yıl okulda olacek ekonomiya 150 bin leyä yakın. Taa az elektroenergiya harcanacek. O 150 bin leyi var nicä olacek koymaa okulun ilerlemesinä, doorutmaa hem eniletmää tehnikayı. Büünkü gündä ısıtmak sisteması diiştirilär Gagauziyanın edi okulunda. Bu işlerä Gagauziyanın bücetindän verildi 4 milion ley. Bundan kaarä altı okulda diiştirilär elektrika sisteması. Bütünnä proektlerin paası tutar 2 milion ley. Всего семь школ, в которых сейчас в оперативном порядке где-то начались работы, где-то... Edi okulda, neredä şindi işlär gider. Isıtmak sistemasını diiştirmää kısa zamanda savaşêrız. Biz annêêrız, ani var işlär, angılarını lääzım yapmaa hızlı. Suuklar geler. Taa bir iş, ne önümüzdä koyduk, diiştirmää elektrika sistemalarını. Çünkü onnar bizim okullarımızda eskidilär. Lääzım diiştirmää. Kazayak küüyün liţeyindä 379 uşak üürener. Oleg Dologla, Leonid Arfınos, GRT Haberlär.